Señorita, ¿ya está confirmado el paciente a las 11:30? Sí, doc, llega en 5 minutos. Ah, bueno, listo. Hola queridos televidentes de Llegó la Hora, soy Giovanna Delgado, su odontóloga de cabecera, y hoy les voy a hablar de un tema que es una patología muy frecuente de consulta, que es el bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es cuando nosotros rechinamos o apretamos los dientes. Es una patología que generalmente se presenta de manera inconsciente, es decir, cuando estamos durmiendo o cuando estamos como muy concentrados realizando alguna actividad, empezamos a apretar y a desgastar los dientes. Las razones pueden ser el estrés o pueden ser un problema de mordida. Hoy en día tenemos muchas opciones para tratar esta patología. Tenemos la ortodoncia, tenemos el uso de las placas, el láser, que en odontología nos presta muchísimas utilidades. Tenemos incluso la crioterapia y la toxina botulínica. Ojo, si usted está bruxando, no se quede con la patología. Consulte a su odontólogo, que él lo remita al especialista y que se corrija esta situación para evitar problemas posteriores que pueden llevarnos incluso a perder el diente. Controle su patología, controle el bruxismo y mejore su salud oral. Y recuerden dejarnos sus inquietudes en las redes sociales del programa o en las mías. Nos vemos en la próxima oportunidad.